Mfethu. Ya. Sikholewe mfethu lena egqiboni vuma khona ngoku. Uvunyiwe. Mfethu lewehlala lapha ngona lapha emawulweni mfethu manje. Ndawona emawulweni. Hamba sembengweni mfethu. Esejonga mfethu. Ambe namba ekufethu jonga mfethu. Ndabe ngithumele nefoto zakhe. Kaveze. Mfethu. Secheka achoose. Cheka mfethu. Thetha ngalomntwana mfethu cheka lo mntwana. Yiyo le we. Mfethu thela mntana. Kulisama ngoDisemba. Bo mfethu utsho njani ngo? Jonga lo mntana ngoDisemba sasimtya lo mntana siba yi3 phezulu kwakhe lo. Bo mfethu kusejonga manje lo mntana untsembu njani? Sumbone emhle lo mntana. Yi-mother of 5. Lo mntana ngulo wakhupha i-abortion ayi6. Sumbone emhle lo mntana. Yabo lo mntana lo kufanele thina not wena. Yo. Zi-type zethu not wena. Soza kuvume yena lo mntana. Emhle kanje mfethu. Sumbone emhle. Nyeke. Jonga yabo le number ifaka pha kum, i-delta pha ku. Sesimthatha manje. Zisa le number. Sesimthatha. I-delta pha ku. Man. Uyithathe man. Hey. Hayi ngibale ngaye lo mntana. Nyeke manje lo mntana ko right for wena ukagula. Hayi Jonga abanye choose. Iyeke le bitch, i-bitch le. I-bitch le. Hayi bitch.